Í byrjun þessar kvikmyndahátíðar ákveði ég að spyrja sjálfa mig að því hvað kvikmyndahátíð? Ég sá það strax að ég get ekki svarað þessari spurningu einn, þannig ég ákveði að kíkja á bæjarlífið. Þetta útkoman. Hvað kvikmyndahátíð? Hvað kvikmyndahátíð? Góð spurning. Það bara stemning. Gott grín. For me it's the best vacation. Ótrúlega góð skemmt. Eitthvað sem heldur mér úr skóla núna. Íslensk kvikmyndagerð og kultúr. Ég hef ekki séð á ný film dag, ekki að útkáfa um það. Þegar fólk kemur saman. Tækifæri til að sjá myndir frá öllum heiminum. Hátíðin á kvikmyndum. Það eru hugmyndir sem hefur fólkið út alla heim. Eins og blandi í poka. Hvað stundum góða bita og stundum slæma? Sorg. Gleði, spenna, ævintýri, rómantík. Staður, það sem menn eiga að njóta stundarinnar. Hátíð þar sem er sýndar fullt af kvikmyndum. Suðpottur af innblæstri. Rosaleg stemning, sko. Vettvangur fyrir fólk til að kynna nýja myndir og nýtt efni. It's an opportunity for people. Vera menningalegir. Úrval af myndum. Mismunandi myndir. Ásatíð, bara kvikmynd og unnanda. Sýn, miðluð, frá einu manni til annars. The opportunity to see films that are not going to be out in the mainstream. Frábær skemmtun og hellastuð. Það bara stemningin og krafturinn sem að fylgir kvikmyndahátíð. And the atmosphere of a whole bunch of people just going out and just, I don't know, checking all the movies out. En kvikmyndahátíð sem text er vettvangur sem gefur fólki nýja sýn, nýja upplifun og breytir með einhverjum hætti viðþorfum okkar. Jóhann Alfreð Kristinsson. With Maxine. My name is Arek. Ég heiti Ása. Einar Kári. Jæðla Íra Sönagó. Þetta Vordís. Andri Már Bjarnason. Ólafur Jóhann. Friðgeir Gíslason. Álfs og Lind Benjamínsdóttir. Hjördís Lára Baldvinsdóttir. Þorbjörg Tinna. Dagló Ingimarsson. Þorbjörg Áska Eggertdóttir. Nikolas Nikolason. Melína Kolka. My name is Tanya. Ég heiti Carlos. Herra Ólafur Ragnar Grímsson, forseti.